кынмӧ, и медым сійӧ сыліс, венец сурьма. Ӧні ме гижа 70 градусов. Кладите час. Кӧрткерӧс районса газетлы. А газет сулалӧ. 85 во. Сылас, и заводит там бара заводит. Снимайта телевизорысь, интернетысь. А коловитіс, да? Недыр мысти аддзанныд менсьым муса гӧтырӧс. Анна Евсталовна Попова. Коді вӧлі тшӧтш гажлунас. А сэсся выль технология сӧвмигӧн районса газетъяс пӧвстын медводдзаӧн «Звезда» кутіс верстайтчыны компьютерын. Таысь Россияса журналистъяслӧн союз сетіс диплом. Буретш сэки редакторнас вӧліс Надежда Николаевна Быковская. Ӧти-кӧ, дерт, гӧгӧрвоа, мый ми матынӧсь, и колӧ кӧ мыйкӧ вежыштны ли мый ли, и мый локтін, но сэки ведь мый, диск вылӧ гижан, нуан карӧ. «Звездаӧн» редактораліс Эдуард Вячеславович Пименов. Кӧрткерӧсса газет тшӧтш водзмӧстчис, медводдзаӧн пырӧдчис ӧтуввезйӧ. Сэки сійӧс вермисны лыддьыны нин мӧд регионын олысь коми войтыр. Позис гижсьыны и электроннӧй газет вылӧ. Миян ӧти детина шуӧ, мый книгасӧ от койки да койки лыддя, а ме от корки да корки газетсӧ лыддя. Сы вӧсна мый йӧзыд, вот там да вон, но уна йӧзыс тӧдӧ. И зэв нимкодь тӧдны, кыдзи найӧ олӧны. Тайӧ эм менам гӧтырыд. Кыдзи йӧзыс олӧны. Мыйӧн лолалӧны, мый сэні выльыс. Анна Александровна Попова общественнӧй гижысь, Ыджыдвидзса олысь, «Звездакӧд» ёртасьӧ важӧн нин. Дерт, уджалігас этшаджык вӧлі гижӧ. Анна Александровна уна во директораліс школаын, а сэсся пенсия вылӧ петӧм бӧрын кадыс лоис унджык. Коркӧ тадзи встреча дырйи тоже Пименовлы ме сулала тані и шуа: мыйла, мися, «Звезда» ті онӧ гижӧй сикт йывсьыс, йӧз йывсьыс, мыйӧн сійӧ сиктыс олӧ, мыйӧн лолалӧ, мый сэні кутшӧм предприятие, кутшӧм йӧз сэтысь петӧмаӧсь. И вот сійӧ газетад мед колӧ тӧдны. И быд сиктын эм сэтшӧм нималана йӧзыс. И вот сэсся Пименовыд шуа: вот, Анна Александровна, тіянсянь и заводитам. Сэсся быть ковмис, заводиті гижны. Зэв уна газет ме гижи «Звездаас», кыдзи сиктыс артмӧма, кодъяс тані олӧны, кымын морт олӧ, кӧні первой овмӧдчылӧма сиктас, мыйӧн олӧ сиктыс. Вот. И нималана йӧзсӧ. Ме лыдди да, сиктсьыс сэки, кор ме гижлі, 80 саяс морт куш медицинаын уджалӧ. Колӧ быть пасйыны, мый Анна Александровналӧн верӧсыс тшӧтш гижӧ газет-журналъясӧ. Кӧрткерӧсса олысьяс сійӧс бура тӧдӧны. Тайӧ Кино Вась. Ме сылысь лыддяла жӧ на, сылысь колӧ думайтӧмӧн лыддьыны. Операция бӧрын коркӧ заводиті лыддьыны, мися, став шовыс резсяс. Сылӧн зэв серамбана. А менам серьёзнӧй статьяясыс. Вот. И уна бур йӧз йылысь ме гижалі. Вот. И меным быттьӧ окота, и меным ӧд йӧзыс тӧдісны сикт йывсьыс. Ме гижа кӧ, ог ичӧт статьяяс гиж. Менам да ыджыд. И миян верӧсыс шуӧ, школаад пӧ уджалігад та мында книгаяс тэнад эз вӧв, кыдзи пӧ ӧні. Сэсся сы вӧсна мый мукӧддырйиыс корсян сэтшӧм материал, колӧ ӧти числӧ вед корсян, ставсӧ быдлаӧ лукйысян мед. Прокопий Валентин.